Salam sehat. Dari RSUD Kesesi Kabupaten Pekalongan, info untuk Anda. Kita bahas tentang bedanya batuk darah dan muntah darah. Batuk darah termasuk penyakit yang banyak terjadi di masyarakat. Nah, sekarang untuk membedakan apa itu kita meludah ada darahnya, kita batuk ada darahnya sedikit, kita batuk ada darah yang cukup banyak, dan kemudian ada muntah darah. Kalau misalnya ketika di mulut Anda ada rasa tidak enak, rasa-rasa asin, asam yang kira-kira tidak terbiasa di dalam mulut kita, kemudian kita meludah, ternyata ada darah, mungkin bisa jadi ada perlukaan di dalam rongga mulut atau ada gangguan pada gigi Anda. Tapi ketika Anda berdahak, kemudian ada bercak-bercak darah, bisa jadi ada perlukaan pada tenggorokan. Ketika pada orang misalnya lagi flu, batuk, pilek, agak ada sakit di tenggorokan, kemudian Anda batuk-batuk kecil, kemudian mengeluarkan dahak, dan ada bercak-bercak darah, bisa jadi karena ada perlukaan pada daerah kerongkongan, daerah rongga mulut yang bagian dalam. Dan itu kadang-kadang sering membuat penderitanya khawatir dan takut. Karena berita tentang batuk darah akan dikaitkan dengan penyakit TBC. Jadi tahu ya, kalau misalnya kita meludah ada darah, sekalipun itu sedikit, bisa jadi itu karena faktor gangguan di dalam rongga mulut, ada perlukaan, atau juga kemungkinan ada gangguan pada gigi. Nah, kalau lagi batuk, pilek, flu, kemudian Anda mengeluarkan dahak, dan ada bercak-bercak darah, mungkin karena ada perlukaan di daerah mulut, rongga mulut yang bagian dalam. Nah, ketika Anda batuk-batuk terus kemudian batuknya sampai mengeluarkan darah yang cukup banyak, karena batuknya sudah cukup lama, bisa hitungan bulan atau lebih dari 2 bulan, sering-sering batuk, satu ketika batuk kemudian mengeluarkan darah yang cukup banyak, mungkin Anda sedang menderita TBC, sehingga perlu pemeriksaan lebih lanjut. Karena ketika ada batuk yang sampai mengeluarkan darah yang cukup banyak, pasti akan disertai beberapa keluhan yang lain. Misalnya dari 2 sampai 3 bulan sebelumnya badan cenderung atau berat badan cenderung menurun, nafsu makan cenderung menurun, kemudian kalau sore hari kadang demam, bisa ada atau enggak benjolan di sekitar leher. Maka kemungkinan ada TBC atau TB pada paru yang mengalami itu. Kemudian bisa juga batuknya tidak lama, tapi kadang-kadang batuk dan suatu ketika batuk ada darah, sekalipun tidak banyak, mungkin bisa jadi gangguan jantung juga bisa. Tentunya pasti ada keluhan-keluhan lain, sering sesek, kemudian sering berdebar-debar, iramanya tidak teratur. Nah, artinya dahak kita ada darahnya, seputum kita atau ludah kita ada darahnya, kita batuk ada darahnya, itu bisa kemungkinan penyakitnya berbeda-beda. Itu hanya tanda batuk mengeluarkan darah. Bisa pada gangguan di daerah gigi, gangguan di daerah rongga mulut, bisa juga di tenggorokan atau rongga mulut yang agak dalam, tapi tidak sampai ke saluran paru-paru. Bisa juga batuk yang ada darahnya karena faktor penyakit pada TB paru, bisa juga karena gangguan
atau penyakit jantung. Jadi batuk ada darahnya, Anda perlu memeriksakan. Kira-kira batuk Anda ini, batuk yang ada darahnya ini, kenapa? Atau Anda sedang menderita penyakit apa? Ya, itu tadi batuk yang ada darahnya. Nah, kalau muntah darah gimana? Muntah darah adalah betul-betul seperti orang muntah, tetapi kemudian bercampur darah. Nah, kalau muntah kemudian ada darahnya, artinya gangguannya pada saluran pencernaan. Dari saluran pencernaan yang paling atas bisa juga sampai ke yang paling bawah. Kalau di daerah lambung ke atas, kemungkinan ada gangguan, munculnya adalah muntah yang ada darahnya. Mungkin ada perlukaan di daerah lambung, atau kemungkinan juga adanya varises pada esofagus. Esofagus itu adalah dari rongga mulut, saluran rongga mulut yang sampai ke lambung, itu namanya esofagus. Bisa jadi di situ ada varises yang ketika pecah, kemudian akhirnya keluar dari mulut. Kenapa varises pada esofagus? Bisa jadi karena adanya gangguan pada liver. Urutannya itu cukup panjang. Nah, kalau daerah di rongga perut ini atau di dalam saluran pencernaan, dari lambung yang daerah bawah sampai ke bawah, maka perdarahannya munculnya adalah ketika buang air besar warnanya kehitaman. Nah, kalau kemudian darahnya darah segar ketika buang air besar, maka kemungkinannya ada ambeyet atau wasir atau hemoroid. Ya, itu jadi darah yang keluar dari mulut dan darah yang keluar dari anus itu penyakitnya bisa berbeda-beda. Sehingga kalau Anda mengalami batuk darah, muntah darah, kemudian berak ada darahnya atau kehitaman, segera berobat. Karena itu salah satu tanda bahwa Anda sedang menderita penyakit tertentu. Bisa di daerah rongga mulut, gigi, bisa juga karena adanya radang pada tenggorokan, bisa juga ada gangguan pada paru-paru, bisa kemudian ada gangguan pada jantung, bisa juga ada gangguan pada saluran pencernaan dari esofagus, lambung, sampai kemudian usus di daerah bawah, sampai juga pada daerah kolon atau daerah hemoroid. Periksalah kalau Anda mengalami keluarnya darah dari lubang atas maupun lubang bawah. Itu info untuk Anda. Salam sehat.